Suibidai, tangmei, Men Day 2026, RBCC rui raengmei program azuh nai takai puni, competition nai puni, tau men hei A B khairouna bam e, mei lungc khou hei song competition nai puni, Bible quiz nai puni, solo competition nai puni. Tarik tamlu guangnamei tuang Sunday nungc hei guangchuina guanglou dat khang men biak thangc ruina tithay e. Guangnimei tarik 29 Saturday nungc hei sport laenglouna bam e, mei kathu youth versus men football tri puni. Youth nunc tuang tuna nunc guay ni gangna zauclou pu o, khatni women society guay ni pu nunc ta machuangmei swna gangna zauclou pu o. Kaniw guay ni gangna sport tiilou khang tithay pu tuang e. Kalam thu, hei nungc hei tuzang nuhmei tuang tabui tuang azuh tei, pui nunc rui pungpat nuhmei ni pungpatlou pu o, khatni tuna nunc ganv nuh ni pungpat nuhmei ni pungpatlou pu o. Mei tuang sport tri nimei tuang khwang ganv hei Saturday nungc hei khwang 4 khou ruina khwang 6 nganv takai puni, khwang 2 sana puni. Mei khou hei phuamlingmei guay ruina machuanglou tu khang Men Society biak thangc ruina karian pi tuang e. Thuanc ku the.